Амза 15 аҿҳәара акыр шыбжьазгьы ақырҭқәа аҽазыҟаҵара иалагахьан уи аҵх. Аԥсуаа рџьынџьаҿ идыԥшылан иаанхарц азы милаҭла еиҟәыршон анаплакқәеи аусбарҭақәеи аҵараиурҭақәеи, аҵыхәтәаны Аԥсны Қырҭтәыла раионк еиԥш ахсаала ианырҵарц. Уи аҽны, уаанӡа абыкьабжьы ахьымгоз иахҟьаны ишуаз асаркьал еиҟәжәар алшон, аԥсуаа ашәаны ргәы ҭрысыр, мчыла иреиҳаз имҵахырхәар. Аҟәашҭа хадаҿы Аԥсны алахьынҵазы еизаз ирыцхраарц амҩа ианын аполитикеи аиҳабыреи ирцәыхараз, аха аԥсадгьыл аныҟамла аԥсҭазаара мап ацәызкуаз. Урҭ рахьтә Кәтолтәи анхацәа Нури Ваниеи Лашәриаа аҳҭнықалақь Ацҳа Ҟаԥшь иқәмыжьлакәа аԥсышьа цәгьа рырҭоит. Аҟәа ақырҭқәа рхымца изацәымцеит Баслахәтәи арԥыс Альберт Кәабахиеи Лыхнытәи арԥыс Беслан Чкотуеи. Аҩыџьагьы 30 шықәса ирҭагылан. Адырҩаҽны, амза 16 рзы, Бабышьратәи аҳаиртә баӷәаза аҳаирпланқәа рыртәараҿы ацхыраара ҟаиҵар акәын агәыԥ анапхгаҩы, анџьныр, Москватәи авиациатә институт аушьҭымҭа Кәтолтәи арԥыс Алықьса Кәаӷәаниа. Уи акырӡа ихадан Урыстәыла аҩныҵҟатәи ар архәҭақәа ҳаирпланла ареспубликахь излаарышьҭуаз ала. Ари аҭыԥ ақырҭқәа рнапахьы иааргазҭгьы аҳаирпланқәа ртәара иаԥырхагахон. Уи бзианы еиликаауан Алықьса Кәаӷәаниа. Убри азоуп аҵыхәтәанынӡа иԥсадгьыл аҿаԥхьа иуалԥшьа зынаигӡоз, ихы лаирҟәыр, дырҿагәыбзыӷыр, ишиламкьысуаз шидыруазгьы. Урҭ аҩымш ирылагӡан ақырҭқәа иҭадырхеит хәҩык аԥсуаа, имаҷҩымызт ахәрақәа заузгьы. Анаҩс ақырҭқәа ирыӡбоит зыԥсадгьыл зыхьчоз аԥсуаа дырбаандаҩырц. Уи азы Аҟәаҟа иаарышьҭуеит 100-ҩык иреиҳаны аусҭҵааҩцәа. Абасала, 20-тәи ашәышықәса анҵәамҭазы 1937 шықәсазтәи аамҭа хыԥша еиҭацәырҵуа иалагеит Қарҭынтәи. Аԥсуаа рыбжьарӡразы ирышьҭуан Қырҭтәылаҟа. Урҭ ацхыраара рыҭаразы Москва аусқәа реиҿкаара инапы алакын СССР Иреиҳаӡоу Асовет адепутат Владислав Арӡынба. Аҟәеи Москвеи Қарҭи аԥышәа змаз аиуристцәа шрыбжьазгьы, ақырҭқәа ирылшоит харада аԥсуаа рырбаандаҩра. 1990 шықәсазтәи ахҭысқәа иҳәаақәырҵон Аԥсни Қырҭтәылеи ԥхьаҟатәи реизыҟазаашьа ахырхарҭа хадақәа.